Ces koj noj kom tsau plab nawb mog. Ua teb hnub no sab tag npaum no, tshaib plab los tshaib plab li. Niam tij tij laug hais kom yus tuaj ua teb tsis pub mov yus noj thiab. Tuaj ua teb tshaib plab sab tag npaum no, ua ntau los yus tau noj me xwb, ho tsis ua los haj yam tsis tau noj thiab. Tsis paub hais li, tsam no sab tag los ntshe mus tsev xwb, tsis tau ua teb lawm, mus pw. Rau na, koj mus dab tsi los na? Cas koj yuav tu siab thiab yuav kho siab ua luaj li? Ntsia koj lawm mas txhim koj tu siab heev li. Koj lub neej puas yog koj ib txwm tu siab? Paj Dawb, kuv kuj ib txwm tsis tu siab thiab, tab sis kuv ib txwm tsis tshua tau mov noj es kuv thiaj li kho kho siab li no xwb os. Ua li cas koj ho tsis tau mov noj? Koj twb niaj hnub niaj hnub mus ua teb, niaj hmo mus txiav taws ne, ua li cas koj ho tsis tau mov noj no? Twb vim yog hais tias kuv ib leeg ua teb xwb, ua teb tsis qeej, kuv niam tij thiab tij laug nkawd thiaj tsis tshua pub mov kuv noj xwb. Yog tau noj tshais ces yuav tsis tau noj hmo, yog tau noj hmo ces lawv yuav tsis tau noj tshais, es kuv lub neej thiaj li tu tu siab xwb os. Los li ntawd kuv maj kev thiab ces kuv mus lawm. Ua li mam mus koj nawb. Paj Dawb, koj twb tuaj txog lawm los? Yog kawg. Kuv twb tuaj txog lawm, koj tuaj txog lawm ces los wb mus. Ua li os. Paj Dawb, wb twb ua teb tau ib tag kis no lawm, kuv los kuj tshaib plab thiab, ti no kuv kuj tsis tau noj tshais, tsam no los kuj sab sab lawm, es wb mus so ib pliag wb mam rov qab tuaj dua puas laib? Tau kawg nraug na, yog hais tias koj tshaib tshaib plab thiab koj sab sab lawm ces wb mus so. Tau ib pliag na, hnub ib kuv pom koj nug nrog kuv tus me ntxhais Paj Dawb ua ke, puas yog hais tias koj muaj siab rau kuv tus me ntxhais Paj Dawb no lawm? Koj tsis txhob vam hais tias koj yuav muaj siab rau kuv tus me ntxhais na. Txawm koj yuav muaj siab rau nws, txawm tias nej yuav sib tham, nej txoj kev hlub yuav zoo npaum li cas los neb yuav tsis muaj hnub tau nyob ua ke. Koj tsuas zoo li taw quav nyuj xwb. Kuv tus me ntxhais zoo li lub paj qaum ntuj, yuav tsis muaj hnub uas taw quav nyuj yuav mus txog rau lub paj qaum ntuj. Koj yuav tsum paub hais tias tam sim no koj yog tub ntsuag, koj twb tsis muaj dab tsi li. Koj niam tij tij laug twb tsuas qhov yuav muab koj ncaws tawm tsev lawm xwb. Koj tseem muaj tsab peev xwm muaj ntsej muag tuaj mus tham wb tus ntxhais thiab. Niam Xeev Laus, kuv kuj tsis tau xav li ntawd thiab, Tab sis mas hnub ib Paj Dawb tau thov kom kuv pab nws mus dob me ntsis nplej xwb, kuv thiaj li tau tuaj pab Paj Dawb tuaj mus dob me ntsis nplej hnub ntawd. Txiv xeev laus neb ho muaj me ntsis hauj lwm neb tsis tau tuaj es tej zaum ntshe muaj lwm tus lawv pom lawv xav phem xwb. Tsis txhob dag dag na, yog koj muaj siab rau wb tus me ntxhais lawm, ces koj cia li tsum txij hnub no mus tsis txhob tuaj cuag, tsis txhob tuaj ntsib wb tus me ntxhais ntxiv li lawm. Niam xeev laus, kuv yog hais tiag, kuv yeej tsis tau muaj siab rau neb tus me ntxhais Paj Dawb li. Kuv yog ib tug tub ntsauj tub ntsuag xwb, kuv yeej tsis phim neb tus me ntxhais ib zaug li os. Tsuas kom muaj tseeb li koj hais xwb. Yog hais tias muaj tseeb li koj hais los haj yam zoo, vim koj tsuas yog tus tub ntsuag xwb, yeej tsis muaj hnub koj yuav nyob rau hauv txiv xeev laus wb lub zeem muag kiag li. Kuv maj thiab kuv mus lawm. Na, puas tas niam xeev laus tuaj ntawm no, nws hais tias pheej pom pom koj nrog tus me ntxhais ua ke, puas yog koj muaj siab rau tus me ntxhais lawm, thiab puas yog koj twb mus nyiag nyiag tham tus me ntxhais lawm? Niam xeev laus hais tias kom koj tsis txhob cia siab kiag li no, tag tiam no koj yeej tsis muaj hnub yuav tau nkawd tus me ntxhais li. Koj yog ib tug tub ntsuag xwb, koj yuav tsum mloog koj tij laug hais thiab, koj tsis txhob mus tham xeev laus nkawd tus ntxhais lawm. Koj paub tias txiv xeev laus muaj tub txib coob npaum li cas, ib tsam txiv xeev laus muab peb tua pov tseg tag ne. Niam tij, kuv twb tsis tau mus tham xeev laus nkawd tus ntxhais li, tab sis muaj ib hnub kuv tau mus txiav taws los nws tau ntsib kuv, nws tau hais kom kuv mus pab nws ua teb, kuv tsuas tau mus pab nws ua teb ib hnub xwb. Puas yog mas? Niam xeev laus twb tias koj twb nyiag nyiam lawv tus ntxhais no ne. Yog koj nyiag nyiam no ces koj tsis txhob nyiag nyiam no na. Niam tij, kuv twb tsis tau nyiag nyiam thiab na, tsuas nyiag saib xwb. Paj Dawb, cas tiam no kuv yuav yug los ua ib tug me tub ntsuag es kuv niam tsis muaj ib tsab peev xwm los yog ib lub hwj chim qhov twg es yuav los mus tswj, yuav los mus kav, es yuav los mus coj koj mus ua kuv me nyab os Paj Dawb. Tiam no ntshe kuv txoj hmoov phem heev, kuv thiaj tau yug los ua tub ntsuag, koj thiaj tau yug los ua xeev laus tus me ntxhais lawm, es koj niam koj txiv thiaj li txiav wb txoj kev hlub tu nrho, thiaj tsis pub kom kuv tuaj mus cuag koj, tsis pub kom wb los sib tau nyob ib cuab koom ua ib yig, mus nyob ua niam txiv mus kom tag ib txhis. Tiam no puas yog kuv txoj hmoov phem heev es kuv thiaj li tsis tau koj, koj los thiaj li tsis tau kuv? Yog hais tias wb tsis sib tau lawm no, wb yuav ua li cas? Kuv tsis paub hais tias kuv yuav ua li cas nco koj mus txog hnub twg Paj Dawb. Ncauj na, koj tsis txhob txhawj. Txawm hais tias tiam no koj tsuas yog ib tug tub ntsuag xwb los, yog hais tias koj muaj lub siab ntshaw tshum raug txog kuv lawm, ho kuv los muaj lub siab ntshaw txog koj lawm, wb yuav tsum muaj hnub uas wb yuav tau los nyob ua ib ke, koom ua ib cuab, nyob ua ib yig mus kom tag ib txhis. Ncauj na, yog koj hlub kuv tiag npaum li koj hais, ces kuv mam mus thov kuv niam kuv txiv kom lawv cia wb los nyob ib cuab koom ua ib yig, es kom wb txoj kev nyuaj siab nws ploj tas tag nrho mus ib sim. Nyob hauv lub ntiaj teb kom tsuas muaj koj thiab tsuas muaj kuv, wb nyob ua ke mus tag ib txhis xwb os. Paj Dawb, tab sis koj txiv koj niam yog txiv xeev laus niam xeev laus, kuv ntshai koj niam thiab koj txiv heev li, xyov yuav puas muaj hnub lawv yuav pub koj rau kuv li os Paj Dawb. Ncauj na, koj tsis txhob txhawj nawb mog, yeej yuav tsum tau xwb li. Me ntsuj me ntsuag, koj tseem muaj tsab peev xwm tuaj tham txiv xeev laus tus ntxhais thiab los? Koj puas paub hais tias koj tsuas yog ib tug ntsuag xwb, koj yeej tsis muaj hnub yuav tau nws li. Ntsuag, koj twb hais rau kuv hais tias koj yeej tsis nyiam kuv tus me ntxhais li ne, ua li cas hnub no koj ho muab nws coj tuaj ntawm no, koj tseem siv tswv yim yuav coj nws khiav thiab los? Neb ob tug ntawm neb yeej khiav tsis dim kiag li lawm hnub no na. Me tub ntsuag, yog vim li cas koj thiaj li muaj lub siab phem li ko? Kuv tus txiv xeev laus no yeej txwm xav tias koj tsuas yog neeg zoo xwb. Me kwv, koj niam tij wb twb ib txwm hais koj, ua li cas koj tsis mloog wb hais kiag li? Zaum no koj ntsib teeb meem lawm, koj mam daws koj nawb mog. Koj niam tij wb yuav pab tsis tau koj lawm, vim hais tias ntawm no nws yog txiv xeev laus, kuv yuav hais tsis tau li cas. Ntsuag, koj twb paub hais tias koj yog ntsuag, koj yuav tsis muaj hnub tau kuv tus me ntxhais kiag li. Txiv xeev laus, kuv thov koj thiab, Paj Dawb wb sib hlub heev, kuv thov koj cia Paj Dawb los ua kuv tus me nyab nyob rau tiam no. Txawm hais tias tiam no kuv tsuas yog ib tug tub ntsuag xwb los kuv yeej muaj siab muaj ntsws, kuv yeej yog neeg ib yam nej thiab. Kuv thov koj txiv xeev laus, thov niam xeev laus neb tsis txhob txwv txiav wb txoj kev hlub, es cia wb los sib sau nyob ua ib lub neej, es kuv mam los nrog niam xeev laus neb nyob, kuv mam los ua neb ib tug tub, mam los ua txhua tsav txhua yam, mam los pab neb, txiv xeev laus, thov koj. Yeej tsis tau kiag li na nraug na. Yog hais tias koj tseem xav muaj txoj sia thiab ces koj cia li tsum koj cov lus ntawm koj, tsis txhob hais koj cov lus ntawm koj rau kuv hnov ntxiv lawm. Thiab yog koj tsis xav tuag, ces hnub no kuv tsuas yog cia koj dim ib txoj sia, tsuas muaj ib txoj kev rau koj xaiv xwb. Yog hais tias koj xav ciaj, ces koj cia li khiav tawm ntawm peb lub zos no mus. Yog tias koj tsis khiav tawm mus, ob, ces koj yuav tsum tuag xwb, saib koj yuav xaiv txoj twg. Yog hais tias koj xaiv tuag, ces kuv tus tub txib yuav muab koj txiav caj dab ntawm no, vim hais tias tam sim no koj niam tij thiab tij laug los nkawd yeej tso cai kuv muab koj tua lawm. Txiv xeev laus, thov kom niam xeev laus neb ho pom zoo, Paj Dawb wb sib sau los ua lub neej thiab. Hauv kuv lub neej, yog hais tias tsis muaj Paj Dawb lawm, kuv yuav ua cas ua neeg nyob thiab kuv yuav tsis paub nyob lawm. Koj tsis paub nyob no los? Koj twb nyob thaum me txog thaum loj li koj, koj twb tsis tuag. Yog tias hnub no tsis muaj tus me ntxhais Paj Dawb xwb, tej zaum koj yuav tsis tuag thiab, kuv yeej ntseeg tau li no. Koj yeej tsis tuag li os nraug na. Paj Dawb, zaum no tsis tau lawm tiag, koj ua ib siab rov qab nrog koj niam koj txiv nkawd mus tsev nawb mog. Ho ntawm kuv, ces kuv mam li ua ib siab khiav mus kom deb tshaj plaws, kom koj niam koj txiv nkawd tsis txhob pom kuv, nkawd thiaj li tsis ntxub ntxub, nkawd thiaj li tsis cem cem kuv lawm Paj Dawb. Me ntxhais, los peb rov qab mus tsev, tsis txhob quav ntsej txog niag ntsej muag ntsuag ntawd lawm. Txawm li cas los nws yog tub ntsuag xwb, txawm nej sib hlub los nej yuav tsis sib tau nawb mog. Ua ib siab sau siab hlo nrog koj niam wb rov qab mus tsev. Thaum no txiv xeev laus thiaj li muab Nraug Nav ntiab tawm hauv lawv lub zos mus lawm. Nraug Nav thiaj los nqa nws rab qeej thiab taug kev tawm mus lawm. Nraug Nav taug taug kev tuaj mus. Nws tuaj mus pom lawv lub tsev teb, nws thiaj li txiav txim siab los mus so hauv lawv lub tsev teb no.